kuv txiv rhu los rauj lug xwb ces nws muab npawv nphoov npawv nphoov tag nrho thiab ces yog kag ib lub li lawm. Kuv tseem thuav like instruction saib seb yuav muaj tus ntsa ua li caag ua li caag. Kuv txiv twb muab ntsa tag, tab sis ntsa yeej seem ntau rawv hab, tab sis nws kuj khov kawg li hab. Qhov ntawd luag has tas ntse tham mas xaj. Cov laug puab yeej ntse tau tham mas xaj. Es yog tas peb noog cov laug tej lus qhuab qha ua rua peb sawv dlawg paub ua lub neej tsim txaj rua lawm yav tom ntej. Dlhau le ntawd qhov kws kuv tau saaj kuv txiv xub kev hlub yog le nuav, muaj txiv nrhav yug, yug txhad le tseem muaj nqe. Koj pluj ntshis twg mas txiv hu foos tuaj nrhav tuaj caum, nuav qha tau tas luag tseem hlub yug, luag tseem care txug yug. Muaj ib hnub es tsis muaj leej twg hu koj, tsis muaj leej twg nrhav koj le lawm, kuv ntseeg tau tas thaum ntawd ces koj yuav moog nyob qaab nroob qaab hav los tsis muaj leej twg has koj ntxiv. Tab sis kuv ua Vaajtswv tsaug kws kuv muaj ib leej txiv kws nwg, kuv pluj ntshis twg xwb mas nwg nrhav kuv. Kuv tsaav tsheb moog twg xwb mas nwg hu caum, has tas koj txug twg lawm, koj nyob qhov twg. Thaum yug tsis tau paub mas yug tas ua caag cov laug nuav tsis pub yug moog ib qho twg le. Moog qhov twg xwb los yug moog tab laj, yug moog ua qhov no xwb los hu tuaj caum tas koj nyob qhov twg. Tab sis nwg nuav yug le mam to taub tas txiv txuj kev hlub yog care txug yug, tig rov qaab lug moog nrhav yug. Nwg ntshai tsam ntsis yug moog ua tsheb sib nraus, nwg ntshai tsam ntsis yug moog pluj moog tua, nwg ntshai tsam ntsis yug moog ua tej yaam kws tsis zoo, es nwg tuaj nrhav yug. Qhov kws kuv tau saaj kuv txiv txuj kev hlub, yog muaj txiv tshov yug, yug txhaj le rov qaab ncu txug yug hab yug txiv lub neej yav dhau los. Kuv saib kws xib Vaj Ntxoov txiv muaj hnub nyoog le kws 85 xyoo yog, kuv txiv los ze thaj tsam kws 85 xyoo ntawd. Thaum nwg lub hnub nyoog laug lawm mas yug pum nwg zoo dlua lawm ib yam. Qhov kws kuv has tas muaj txiv tshov yug, yug txhaj le rov qaab ncu txug yug hab yug txiv lub neej yav dhau los. Thaum twg kuv tau nrug kuv txiv thaam, kuv xu tooj mas nwg pheej has rua kuv tas, me tub, cas koj tsis lug saib kuv le, es kuv ncu koj ua luaj. Tab sis thaum kws koj moog txug ncua ntawm nwg koj tas, txiv, koj puas muaj tej yaam dlaab tsi kws xav nrug kuv thaam? Txiv tas, tsaug tsaug zug le, koj muaj dlaab tsi los koj ua koj. Nwg xaav kuas yug lug nyob ntawd nrug nwg thaam, nrug nwg tauv pem. Cov laug yog caag no, nwg mej muaj stroke mej cia li rov qaab recover tsis tau, has lug tsis meej rua qhov tsis muaj leej twg nrug mej thaam le na. Mej naj nub saib saib TV, yug twb tsis tau taub le los saib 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 ua yug qhov ncauj txhaav tag. Tej laug ntawd xaav kuas yug nyob ntawd yug rov qaab nrug puab thaam. Kuv txiv thaam txug nwg tej kev cai ua tab haam puag thaum ua lug mas has txug tua Nyab Laj mas kuv twb tsis paub ib qho le. Tab sis kuv mas nrug yawg has heev, yawg mas zoo sab laug ib suab ib suab xwb. Tuab plag ntsis xwb cas kuv txiv lub kws nws no tej lug no rov qaab has lug meej le qub le lawm. Kuv dag ua luag ncu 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 tej yaam ntawd yug yeej tsis khe. Kuv Vaajtswv tsaug kws muaj ob peb xyoos dlhau lug kws pawg ntseeg cancer tau ntim ib co nyuag ntseg quav ab rau kuv yom, mas kuv txog quas zog pob nyuag ntseg quav ab ntawd mas ua kuv txiv ib mas nyam noj quav ab ntseg hab quav ab mos lwj hab, dlaab tsi hu quav no ntawd yeej qab ntag. Ua ces kuv coj pob nyuag hov moog txug ncua peg Saint Paul xwb ces kuv nthuav lo xwb ces kuv moog yuav kag ob tug ntseg plev coj lug tso kag rua xwb, kuv muab cov ntseg hov xyaw kag xwb cev lo muab rua kuv txiv noj xwb mas. Kuv txiv mas noj nyooj quas lawg li. Kuv cia li nqhes li hab, kuv tau nrug kuv txiv noj. Me tub, ua caag tau ntev npaum nuav, koj moog muab cov no qhov twg lug? Kuv tas txiv, pawg ntseeg nyob cancer ntim rua kuv. Yog koj tsis yog kuv txiv mas koj tsis tau noj hab. Kuv yeej has lo li. Qhov nuav tes yeej yog kuv le kuas yog koj yog kuv txiv koj tseem ceeb tshaj, yog no kuv txhad le muab ua rau koj noj. Kuv txiv noj nyooj noj nyooj ib ob txiv tub tham txug lub neej yav thaum u, es ua lug moog txug kuv paub tas kuv txiv nyam noj dlaab tsi. Tsov teb chaws Kansas no puas muaj White Castle, tab sis mas peg Saint Paul mas puas muaj White Castle cov nyuag hamburger kws very soft, Tsis yog tsev dlawb os, tab sis mas cov nyuag hamburger no mas kuv txiv nyam nyam noj rau qhov yaav laug tes nws tsis muaj kaus hnav lawm. Kuv txiv nyam hlwb npua, kuv txiv nyam ntseg plev, kuv txiv nyam quav ab, kuv txiv nyam cov nyuag, cov kws sesame ball kws Hmoob ua pem taj laj. Kuv moog yuav txhij yuav txhua rau kuv txiv, ib ob txiv tub nyob tham pem ib noj cov ntawd. Nyob nyob, kuv tub xaav no ntshe kuv txiv twb rov qaab meej pem lawm, tab sis nyob nyob ib plag nws tseem has rau kuv tas, me tub, moog tsev. Kuv tas, koj tsev nyob twg mas? Kuv sawb sim ces moog xwb mog. Kuv tas, sawb sim ces sawb sim xwb mog, koj sawb ces ib moog xwb ntag. Kuv txiv muab kuv txiv cov nyuag ris tsho lug paav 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 tau ib pob ces nqaa tawm, tab sis twb yog nws lub tsev os, nws lub chaw os. Tab sis koj yuav tsum nrug nws nyob ua ke noj ua ke, ua li nws koj txhaj le to taub tas lub neej laug yog dlaab quas tsi zoo le caag no na. Ces kuv txiv ib ce le nqa cov khoom ntawd rov qaab moog ntsaws huv tsheb ces kuv has rau kuv txiv tas, koj qha kev kuv moog na, kuv tsis paub peb tsev hab. Kuv txiv qha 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 ces moog kws plaub tsib nploj tes rov qaab lug rau ntawm kws peb tsev, kuv tas lub nuav yog los, ib tug moog ntawm qhov chaw qub lawm, ces rov qaab lug phaj qhov chaw qub, yog lub nuav los mas tub, ua cas koj yuav tham ntev los tsaus ntuj quas nti ib le mam lug txug tsev. Kuv tas txug tsev ces rov qaab nce sau txaaj xwb mas. Nws nce sau txaaj nws tub lug nyob kag ntawm nws lub qhov chaw los nws yeej tseem tsis ncu qeeg. Kuv xav xaav, cas kuv txiv koj cia li zoo li ko, ntshe muaj ib hnub ntshe kuv zoo li ko hab lauj. Ntshe kuv lub hlwb cia li yuav zoo li ko hab lauj. Kuv cia li xav xaav kuv tas, kuv li kuj has tsob txiv, cov txiv yeej poob tsis dleb ntawm tsob txiv ntawd. Kuv xaav tas peb ib tam ua tau rua ib tam, tej zag kuv has no mas mej qee leej qee tug yuav luag tab sis mas kuv ntseeg tau tas ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub peb muaj ib leej txiv zoo li ntawd, peb tau lug ua nws ib tug tub lossis ib tug ntxhais zoo li ntawd. Muaj ib hnub peb yuav dlhau moog ua peb ib leej txiv kws rua peb cov me nyuam, yuav ua tub yam nkaus li kws yug ua rua yug txiv.